Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baeng buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih naaiv duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorc nduqc dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, meih mbuo ih hnoi dauh dauh yiem longx nyei fai? Yaac hnamv jienv meih mbuo dauh gorngv, longx nyei. Yie mbuo ganh yaac longx nyei, mbuo lomh nzoih laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo jangx taux a'jang Fu'jiem fin-saeng gorngv nyei waac, yaac jangx taux Sen Fuqv baaux nyei nzung. Naaic diuh nzung caux wuov deix waac m'daaih dongh wuov deix eix leiz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Fu'jiem nyei waac, tengx mbuo jangx taux zinh ndaangc mbuo nyei maengc ndongc haaix nyei kouv. Mv baac dongh mbuo duqv zipv Tin-Hungh daaih, mbuo ziouc duqv njien-youh. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv hnangv ninh gorngv nyei waac nor, nqa'haav mbuo oix duqv yietc liuz nyei siang-maengc. Yaac laengz zingh Gau Sen Fuqv ninh baaux nzung qiex longx gau, tengx mbuo baaux daaih an jienv naaiv bun mbuo muangx. Tengx mbuo jangx taux zinh ndaangc mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo ndongc haaix nyei kouv. Mv baac ih zanc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh daaih, mbuo sienx kaux ninh, mbuo za'gengh maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo duqv njien-youh nyei siang-maengc yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz. yaac oix taan diqv dien lengc jeiv nyei bun maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz muangx. Se gorngv doix zuqc haaix dauh mienh muoz haiz naaiv deix waac, yaac haiz meih nyei maengc za'gengh kouv haic nor, meih yaac mv dungx zuov oc. Meih caux jienv yie mbuo daaih lorz Ziouv Yesu, sienx Ziouv Yesu, zipv Ziouv Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih ziouc oix duqv njien-youh nyei siang-maengc yiem Ziouv Yesu gu'nyuoz aqv. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Singx Lingh nyei cong-mengh. Naaiv se yiem Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'6 taux 16 yiemc. Da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'6 taux 16 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc muangx gaax oc. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngh haic. Yie zunh cong-mengh nyei doz-leiz bun ei sienx nyei jauv benx domh mienh wuov deix muangx. Se maiv zeiz ih jaax nyei cong-mengh, yaac maiv zeiz gunv ih jaax nyei baamh gen maaih lingc maaih qaqv wuov deix nyei cong-mengh. Naaiv nyungc maaih lingc maaih qaqv nyei oix baaic nzengc. Yie mbuo gorngv nyei cong-mengh se maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei cong-mengh, dongh Tin-Hungh bingx jienv nyei cong-mengh. Maiv gaengh zeix baamh gen wuov zanc, Tin-Hungh zungv dingc liuz longc naaiv nyungc cong-mengh bun mbuo duqv njang-laangc. Gunv ih jaax nyei baamh gen wuov deix mienh maiv maaih yietc dauh mengh baeqc naaiv nyungc cong-mengh. Se gorngv ninh mbuo mengh baeqc nor, ninh mbuo maiv zorqv njang-laangc nyei Ziouv ding ziepc nzaangc jaax. Mv baac hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, M'zing maiv buatc jiex, m'normh maiv haiz jiex, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic, Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun hnamv ninh wuov deix mienh. Mv baac maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, weic zuqc Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc, liemh Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix yaac zaah duqv toux. Kungx gorqv-mienh ganh nyei hnyouv haih hiuv duqv gorqv-mienh ganh hnamv nyei sic. Fih hnangv nyei, kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei sic. Mbuo maiv zeiz zipv baamh mienh nyei hnyouv. Mbuo zipv nyei se Tin-Hungh paaiv daaih nyei Singx Lingh, weic bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh ceix bun nyei nyungc-nyungc. Hnangv naaic, naaiv deix sic yie mbuo maiv zeiz longc baamh mienh nyei cong-mengh njaaux nyei waac gorngv. Yie mbuo longc Singx Lingh njaaux nyei waac gorngv mengh Singx Lingh nyei zien leiz, bun maaih Singx Lingh nyei mienh muangx. Haaix dauh maiv maaih Singx Lingh maiv haih zipv Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic. Naaiv nyungc mienh maiv haih mengh baeqc naaiv deix zingh nyeic, zungv funx se hngongx haic, weic zuqc kungx maaih Singx Lingh dorh nyei mienh cingx daaih haih samx duqv cuotv. Maaih Singx Lingh nyei mienh haih samx duqv cuotv maanc sic, mv baac maiv maaih haaix dauh haih samx duqv cuotv ninh. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, Haaix dauh haih hiuv duqv Ziouv nyei hnyouv? Haaix dauh haih njaaux ninh? Mv baac mbuo maaih Giduc nyei hnyouv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Baulo gorngv taux ninh zunh nyei cong-mengh se maiv zeiz ih jaax hnoi nyei cong-mengh, yaac maiv zeiz yiem baamh gen maaih qaqv maaih lingc nyei cong-mengh. Mv baac ninh zunh nyei cong-mengh se weic bun dongh ei sienx nyei jauv benx domh mienh wuov nyungc cong-mengh. Naaiv se tengx mbuo hiuv duqv gorngv Baulo zunh nyei fienx, Baulo zunh nyei cong-mengh fai Baulo zunh nyei doz, se benx Tin-Hungh laauc yaangh bun ninh nyei doz. Naaiv ziouc tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv, maaih ziex nzunc zunh doz bun jiu-baang doic muangx, mv baac maaih deix bieqc hnyouv longx gau, ziouc duqv Ging-Sou nyei waac daaih orn ninh mbuo nyei hnyouv, tengx ninh mbuo nyei sienx fim hlo. Mv baac ndongc haaix yaac jiu-baang doic maaih deix maiv haih bieqc hnyouv. Zunh doz ndongc haaix longx, Ging-Sou nyei waac ndongc haaix nyei gaam, ndongc haaix nyei maaih lamh hnamv dorngx, mv baac jiu-baang doic dongh maiv bieqc hnyouv Ging-Sou nyei eix leiz wuov deix nor, ninh mbuo haiz maiv maaih haaix nyungc mueix. Naaiv ziouc tengx mbuo hiuv duqv gorngv, dongh naaic deix aqv, ninh mbuo nyei lingh wuonh maiv hlo, ninh mbuo nyei sienx fim maiv ndo. Ninh mbuo nyei lingh wuonh maiv gaengh benx domh mienh, ninh mbuo nyei lingh wuonh corc benx fu'jueiv hnangv. M'daaih hnangv mbuo nyei fu'jueiv nor, faix nyei ziangh hoc se gorngv mbuo gorngv domh mienh nyei jauv-louc bun ninh mbuo, ninh mbuo yaac muangx maiv hiuv, ninh mbuo muangx yaac maiv mengh baeqc. Yaac m'daaih hnangv maaih ziex dorh mingh zunh kuv fienx bun maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh muangx. Ninh mbuo longc hnyouv muangx nyei, ninh mbuo baeng m'normh muangx nyei, mv baac ninh mbuo yaac maiv bieqc hnyouv. Weic zuqc ninh mbuo nyei lingh wuonh maiv gaengh duqv zoix yungz yiem Ziouv Yesu wuov. Ninh mbuo maiv gaengh duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ninh mbuo cingx daaih muangx yaac maiv hiuv, muangx yaac maiv mengh baeqc. Naaiv yaac tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv, ih jaax nyei cong-mengh caux yiem baamh gen maaih qaqv maaih lingc nyei cong-mengh, caux Ziouv Yesu nyei kuv fienx nyei cong-mengh se maiv fih hnangv. Mv daaih hnangv mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh nor, mbuo muangx Ging-Sou nyei waac, muangx mienh zunh doz za'gengh haiz maaih lamh hnamv dorngx, za'gengh tengx mbuo jorm hnyouv. Maaih ziex dorh yaac tengx mbuo fingv jiez daaih, tengx mbuo oix jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, jorm hnyouv sienx wuonv Tin-Hungh. Mv baac bun dongh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, fai dongh maiv maaih hnyouv lorz Tin-Hungh wuov deix mienh, mv fai sienx Yesu nyei mienh mv baac dongh lingh wuonh maiv gaengh benx domh mienh wuov deix, ninh mbuo yaac fih hnangv nyei muangx yaac maiv hiuv, muangx yaac maiv bieqc hnyouv, haiz maiv maaih mueiz bun ninh mbuo. Mbuo maaih ziex nzunc yaac buatc mienh zunh ei jienv baamh gen maaih qaqv maaih lingc nyei cong-mengh, bun dongh ei jienv baamh gen nyei jauv yangh, bun dongh ei jienv baamh gen nyei eix zoux wuov deix nor, ninh mbuo za'gengh haiz maaih mueiz gau, ninh mbuo za'gengh haiz nauc nyitc gau aqv. Mv baac bun mbuo nor haiz mv maaih haaix nyungc mueiz bun mbuo fih hnangv nyei. Zeiz nyei lorqc, baamh gen nyei cong-mengh yaac maaih camv nyei, haih tengx duqv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei ziangh hoc nyei. Mv baac dongh Baulo gorngv naaiv nyungc cong-mengh se benx lingh wuonh nyei jauv, benx njoux en nyei cong-mengh lo haaix. Dongh naaiv nyungc cong-mengh baamh gen yaac maiv maaih, baamh gen yaac maiv haih zunh mbuox mbuo. Naaiv se njaaux taux mbuo maaih diuc jauv mbuo haih duqv bieqc Ging-Sou longx. Mbuo nyei lingh wuonh za'gengh oix zuqc hlo yiem Ziouv Yesu. Mbuo nyei maengc za'gengh oix zuqc bangc Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei eix ziangh. Dongh naaiv aqv, mienh zunh cong-mengh nyei doz bun mbuo, mbuo yaac haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei jauv-louc dongh naaiv aqv. Yiem da'cietv yiemc Baulo gorngv, Tin-Hungh bun ninh gorngv nyei cong-mengh se maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei cong-mengh. Yiem dongh cor Tin-Hungh maiv gaengh zeix baamh gen nyei ziangh hoc, Tin-Hungh dingc ziangx bun mbuo duqv njang-laangc nyei cong-mengh. Wuov nyungc mbuo hnamv daaih gem jienv nyei cong-mengh se haaix nyungc? Nyungc mbuo hnamv daaih gem jienv nyei cong-mengh se dongh haaix nyungc cong-mengh? Zeiz nyei, mbuo sienx gorngv Tin-Hungh nyei gem jienv nyei cong-mengh se Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, buo hnoi aengx nangh daaih se weic njoux mbuo lungh ndiev mienh wuov aqv. Yiem loz-ngaengc waac nyei ziangh hoc Tin-Hungh maiv gorngv mengh Ziouv Yesu oix daaih njoux lungh ndiev mienh, hnangv siang-ngaengc waac mbuox mbuo wuov nor. Nyungc zeiv se dongh naaiv aqv. Yiem Saauv Mienh 24 zaang 17 yiemc hnangv naaiv gorngv, Yie buatc ninh, mv baac maiv zeiz ih zanc. Yie mangc ninh, mv baac maiv zeiz fatv nyei. Oix maaih norm hleix yiem Yaakopv nyei zeiv-fun cuotv daaih. Maaih hungh nyei ndaangh-ngau yiem I^saa^laa^en Mienh cuotv. Ninh oix mborqv huv Mo^apc Mienh nyei biorngh, yaac baaic nzengc Setv nyei zeiv-fun. Naaiv yiemc Ging-Sou yiem Saauv Mienh 24 zaang 17 yiemc naaiv, mbuo hiuv duqv mengh mengh nyei, ninh gorngv taux Ziouv Yesu aqv. Mv baac Ging-Sou ganh nor ninh maiv porv mengh gorngv naaic benx Ziouv Yesu, benx maanc mienh nyei Njoux Ziouv daaih njoux maanc mienh. Aengx yiem I^saa^yaa da'cietv zaang 14 yiemc hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm jangx-hoc maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv, oix maaih norm sin yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. Loz-ngaengc waac se maaih camv kang nyei nuqv taux Ziouv Yesu oix daaih naaiv baamh gen, mv baac ninh maiv gorngv mengh gorngv Ziouv Yesu, ninh kungx gorngv ganh norm mbuox hnangv. M'daaih hnangv mbuo doqc jiex daaih yiem naaiv I^saa^yaa da'cietv zaang 14 yiemc, caux a'jang wuov Saauv Mienh 24 zaang 17 yiemc wuov. Mbuo hnamv mangc gaax, se gorngv Tin-Hungh gem jienv nyei ziangh hoc nor, mbuo lungh ndiev mienh maaih haaix dauh haih bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh oix bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh? Maiv gunv yiem siang-ngaengc waac gorngv duqv mengh mengh nyei ziex kang jauv ziex norm nyungc zeiv bun mbuo, mv baac mbuo zungv aqc duqv bieqc hnyouv nyei. Aengx yiem da'betv yiemc wuov gorngv, se gorngv ninh mbuo haih bieqc hnyouv nyei, se gorngv ninh mbuo mengh baeqc Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv nor, ninh mbuo zungv maiv zorqv njang-laangc wuov dauh Njoux Ziouv ding ziepc nzaangc jaax aqv. Hnangv naaiv aengx tengx mbuo bieqc hnyouv gauh longx. Dongh Baulo gorngv, ninh zunh maiv gaengh mbiaangx yaangh fai gem jienv nyei cong-mengh. Naaiv ziouc tengx mbuo bieqc hnyouv gorngv, dongh Ziouv Yesu yiem wuov jaax lungh ndiev, Ziouv Yesu ganh yiem jienv I^saa^laa^en Mienh nyei mbu'ndongx fai Yiutai Mienh nyei mbu'ndongx, mv baac ninh mbuo maiv bieqc hnyouv. Ninh mbuo corc maiv hiuv duqv gorngv naaic benx Njoux Ziouv, dongh njoux lungh ndiev maanc mienh biaux ndutv zuiz wuov dauh. Hnangv naaic dongh wuov deix Yiutai Mienh, dongh zorqv Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax wuov, se laaix ninh mbuo maiv hiuv duqv Ziouv Yesu se benx maanc mienh nyei Njoux Ziouv. Njoux Ziouv Yesu, ninh ganh laengz diex hmuangx weic maanc mienh, zuqc baamh mienh zorqv dingc ziepc nzaangc jaax, zuqc mienh baav baav zouv doz bun ninh, baamh mienh nyei hnyouv za'gengh waaic haic. Njoux Ziouv Yesu, ninh maiv zoux dorngc haaix nyungc waaic sic, mv baac ninh sueih baamh mienh hnoi ninh, ndongc haaix nyei siemv ninh zungv laengz diex, ndaamv mbuo zuangx mienh nyei zuiz zuqc daic. Ninh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo teix zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Mienh zoux dorh ninh gengh maiv korv-lienh, dieh kouv taux daic ninh yaac maiv gorngv. Dorh mengh tiuv mienh naaiv zoux Ziouv horpc hnyouv, Njoux Ziouv ninh ganh hnangv naaiv jiez gorn zoux zingh ginv bun mienh zieqv duqv ninh. Njoux Ziouv Yesu, ninh liouh nyei nziaamv gengh maiv hanc maah. Kungx Ziouv nduqc dauh tengx mbuo teix zuiz, cuotv liuz Njoux Ziouv maiv maaih haaix dauh haih tengx duqv mbuo duqv yietc liuz maengc. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Za'gengh maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo hnangv Ziouv Yesu. Da'juov wuov yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo nyei m'zing mangc maiv buatc nyei sic, mbuo nyei m'normh muangx maiv haiz nyei jauv, maiv maaih haaix dauh hnamv duqv taux nyei sic. Mv baac Tin-Hungh ganh mbenc ziangx liuc leiz ziangx bun hnamv Tin-Hungh wuov deix mienh. Da'10 yiemc Ging-Sou yaac gorngv, dongh maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic, mbuo zungv maiv hiuv, mbuo zungv maiv mengh baeqc. Mv baac Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh bun mbuo hiuv. Mbuo hiuv duqv yiem Siang-Ngaengc Waac cuotv daaih nyei ziangh hoc, dongh zinh ndaangc gem jienv nyei jauv, dongh zinh ndaangc Tin-Hungh maiv gaengh bun mbiaangx yaangh nyei, yietc zungv Tin-Hungh dorh daaih bun mbiaangx yaangh yaac dorh daaih taan jienv bun mbuo hiuv. Ih zanc dongh mbuo lungh ndiev mienh qiemx duqv njoux nyei jauv, Tin-Hungh taan jienv bun mbuo hiuv mi'aqv. Mv baac duqv njoux nyei jauv, mbuo ganh maiv gaengh duqv taux wuov, mbuo ganh maiv gaengh duqv buatc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv maaih nyei, mbuo yaac sienx dingc gorngv maaih nyei, mbuo ganh mingh maiv gaengh taux hnangv. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh gem jienv nyei jauv, Tin-Hungh zorqv daaih bun mbuo mangc se dongh yiem Ging-Sou wuov. Tin-Hungh zorqv daaih muangx se dongh mbuo haiz Ging-Sou gorngv nyei waac. Weic zuqc Singx Lingh biux mengh bun mbuo hiuv, mbuo ziouc sienx Ging-Sou nyei waac se yiem Singx Lingh porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv. Weic naaiv cingx daaih zinh ndaangc mbuo maiv bieqc hnyouv njoux en nyei jauv, mbuo maiv bieqc hnyouv duqv yietc liuz nyei maengc nyei jauv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Singx Lingh ziouc porv mengh bun mbuo bieqc hnyouv. Mbuo ziouc haih sienx Ging-Sou nyei waac, mbuo ziouc haih sienx Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv, mbuo ziouc ei jienv Ging-Sou gorngv nyei waac duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Naaiv se dongh zinh ndaangc mbuo maiv bieqc hnyouv nyei jauv, dongh zinh ndaangc mbuo maiv hiuv duqv nyei sic. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh ziouc bun ninh nyei Singx Lingh porv mengh tengx mbuo haih bieqc hnyouv. Mbuo ziouc haih ei jienv Ging-Sou nyei waac sienx Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Naaiv se dongh mbuo ganh maiv mengh baeqc, mv baac Singx Lingh porv mengh mbuox mbuo, bun mbuo haih mengh baeqc se dongh naaiv. Yiem 11 yiemc wuov, Baulo tengx mbuo haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei eix hnangv naaiv. Ninh gorngv, Meih nyei hnyouv hnamv haaix nyungc, yie yaac maiv hiuv duqv. Yie nyei hnyouv hnamv haaix nyungc, meih yaac maiv hiuv duqv. Yaac fih hnangv nyei, meih caux yie mbuo yietc zungv maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, maiv hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei jauv. Mv baac kungx Singx Lingh hnangv haih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei za'eix, haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei sic hnangv haaix nor. Mbuo yiem hnyouv hnamv nyei jauv maiv maaih haaix dauh hiuv duqv. Yaac fih hnangv nyei, Tin-Hungh hnamv nyei jauv maiv maaih haaix dauh hiuv duqv, se Singx Lingh hiuv duqv hnangv. Singx Diex, Singx Dorn caux Singx Lingh daaih dongh wuov dauh. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hiuv nor, Singx Lingh caux Ziouv Yesu daaih yietc zungv hiuv fih hnangv nyei. Aengx yiem 13 mingh taux 16 yiemc mbuo hiuv duqv gorngv, Singx Lingh dorh mienh zoux nyei gong. Singx Lingh tengx mienh haih zipv Singx Lingh nyei zingh nyeic. Singx Lingh yaac tengx mienh haih samx duqv cuotv nyungc-nyungc jauv. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou tengx mbuo bieqc hnyouv gauh longx Singx Lingh hnangv haaix nor tengx mbuo. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv, dongh zinh ndaangc mbuo haiz kuv fienx daauh nzunc wuov, mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei waac, mbuo haih zipv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo duqv sienx Ziouv Yesu yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Singx Lingh tengx mbuo, Singx Lingh nyei zingh nyeic nzie mbuo hnangv. Se gorngv mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, mbuo haih bieqc hnyouv Ging-Sou nyei eix leiz, naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Singx Lingh ganh dorh Tin-Hungh nyei waac fai Ging-Sou nyei waac daaih njaaux mbuo, tengx mbuo bieqc hnyouv. Se gorngv mbuo haih ei jienv Ging-Sou zoux haaix nyungc longx nyei sic, zoux haaix nyungc kuv sic, naaiv se Singx Lingh tengx mbuo. Singx Lingh tengx mbuo oix maaih hnyouv hoqc zoux jienv mingh. Dongh wuov norm ziangh hoc Singx Lingh yaac bun mbuo maaih qaqv haih zoux duqv. Se gorngv mbuo haiz diuh nzung kuh muangx nyei, nzung yaac maaih eix leiz longx nyei, ziouc tengx mbuo jangx taux gorngv mbuo maiv nitv Tin-Hungh, mbuo oix nitv Ziouv Yesu, mbuo oix nitv jienv ninh, oix muangx ninh nyei waac, oix ei ninh nyei eix. Naaiv yaac Singx Lingh zoux gong yangh wuov diuh nzung daaih bieqc taux mbuo nyei hnyouv, ziouc tengx mbuo haih jangx taux mbuo ganh, tengx mbuo oix maaih hnyouv nitv Tin-Hungh, tengx mbuo maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo haiz fin-saeng zunh doz, mbuo ziouc haiz fin-saeng zunh nyei doz baqv taux mbuo nyei hnyouv. Mbuo ganh haiz maiv puix Tin-Hungh, mbuo ganh haiz maiv nitv Tin-Hungh fatv, mbuo ganh haiz mbuo ganh leih Tin-Hungh go, mbuo za'gengh maaih hnyouv oix nitv Tin-Hungh, mbuo za'gengh maaih hnyouv oix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Naaiv yaac Singx Lingh zoux gong yangh fin-saeng nyei zunh doz daaih tengx mbuo, bun mbuo haih nitv Tin-Hungh, bun mbuo haih jorm hnyouv yiem Tin-Hungh. Dongh haaix zanc mbuo nyei fin-saeng zunh doz fai, ganh dauh fin-saeng zunh doz fai, mienh gorngv nyei zingh ginx fai, gorngv taux haengh douh nyei gong fai, mingh zunh kuv fienx bun mienh goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, mbuo ziouc haiz jorm hnyouv jiex daaih. Mbuo yaac benx mienh jomc mienh, mbuo yaac mv maaih zinh nyaanh camv, mv baac mbuo maaih deix baav mbuo yaac oix zorqv deix daaih weic dengv Ziouv Yesu nyei gong, weic zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx bun maiv gaengh haiz jiex Tin-Hungh nyei mienh muangx, bun ninh mbuo haih hiuv duqv Ziouv Yesu ziouc goiv hnyouv nzuonx daaih caux mbuo sienx Tin-Hungh, zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv yaac Singx Lingh zoux nyei gong, bun fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih taan bun mbuo lomh nzoih haih duqv muangx. Mbuo ziouc lomh nzoih haiz taux mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc dongh hnyouv juangc jienv zoux kuv fienx nyei gong. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong aqv. Mbuo yaac hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo maaih hnyouv laengz zingh Tin-Hungh nyei en, mbuo maaih hnyouv jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh, mbuo maiv la'kuqv, mbuo oix ceng Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yaac benx Singx Lingh zoux nyei gong tengx mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Nzunc baav dongh Singx Lingh tengx mbuo maaih zingh nyeic zoux haaix nyungc gong longx nyei, zoux daaih weic bun Tin-Hungh duqv njang-laangc nyei, mbuo yaac haih jangx jienv gorngv, naaiv se Singx Lingh nyei zingh nyeic, Tin-Hungh ceix bun mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo yaac haih laengz zingh Tin-Hungh, yaac weic mbuo zoux nyei sic haih bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Naaiv yaac Singx Lingh zoux nyei gong. Maaih deix ziangh hoc mbuo doqc Ging-Sou maiv bieqc hnyouv, mbuo daux gaux, mbuo yiem hnyouv hnamv taux mbuo oix bieqc hnyouv naaic deix Ging-Sou, mbuo hnangv haaix nor haih hiuv duqv? Mbuo liemh zeih ziouc bieqc hnyouv gorngv ninh nyei eix leiz hnangv haaix nor. Naaiv yaac Singx Lingh box mengh bun mbuo, Singx Lingh porv mengh bun mbuo, Singx Lingh zoux nyei gong tengx mbuo. Maaih deix mienh maaih zingh nyeic zunh doqc longx nyei. Maaih deix mienh maaih zingh nyeic baaux nzung kuh muangx gau. Yaac fih hnangv nyei, dongh wuov norm ziangh hoc mbuo ziouc haih jangx taux gorngv, Ov, naaiv se Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Singx Lingh tengx mbuo haih zoux duqv cuotv naaiv deix sic. Singx Lingh tengx mbuo haih hnamv cuotv naaiv deix jauv, haih hnamv cuotv naaiv deix longx nyei waac, kuv nyei waac. Mv fai Singx Lingh tengx mbuo haih porv mengh naaiv deix Ging-Sou tengx mbuo nyei jiu-baang doic haih bieqc hnyouv. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong, Singx Lingh tengx mbuo se dongh naaiv aqv. Mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx laaic duqv gorngv mbuo ganh haih zoux duqv haaix nyungc kuv sic. Nyungc-nyungc longx nyei jauv, longx nyei sic yiem mbuo cuotv daaih, se benx Tin-Hungh nyei en, benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo yangh mbuo daaih, weic tengx mbuo nyei hmuangv doic, weic tengx mbuo nyei jiu-baang doic, weic tengx yietc zungv sienx Yesu nyei mienh bun Tin-Hungh duqv njang-laangc hnangv. Cin-maanc maiv dungx bun zuiz daaih nduov mbuo zoux dorngc. Nyungc zeiv se hnangv naaiv, maaih deix nziex mbuo zunh doz longx nyei, maaih deix nziex mbuo baaux nzung kuh muangx gau, maaih deix mbuo zoux zingh ginx longx gau, maaih deix mbuo zoux duqv haaix nyungc fu-sux Tin-Hungh nyei gong longx gau, mbuo ziouc yiem hnyouv hnamv gorngv, Ov, yie guai haic niaa, yie haih zoux duqv naaiv deix sic ndongc naaiv longx. Se gorngv mbuo hnangv naaic hnamv se benx zuiz aqv. Se maiv zeiz mbuo ganh haih zoux duqv haaix nyungc longx nyei jauv, mv baac Singx Lingh tengx mbuo zoux duqv hnangv. Mienh muoz-doic aac, tov mbuo lomh nzoih dorh naaiv deix Ging-Sou tengx mbuo, bun mbuo yietc zungv haih yiem Ziouv Yesu nyei nza'hmien zatv jienv mbuo ganh maiv ceng-hlo, mv baac ceng Ziouv Yesu, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc hnangv oc. Baengh orn nyei, dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.